Nyob zoo na cov kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tsis xav tham los kuv yuav muab tau tham thiab, vim rau qhov coob li feem mas nej twb tham tas yom, ces kuv kuj tsis khoom tham thiab yom. Ces hnub no kuv ho muaj me ntsis khoom thiab ces kuv yuav los tham tso dub li no xwb los txhob xav li cas na. Mas kuv yuav hais rau niag pog uas Nkauj Mos thiab, hais rau uas Npawg Tooj thiab, hais rau Pov Thoj thiab, hais rau nej cov txhua leej txhua tus nej tsab me txwv hais tias tsis pub tso dej nag cov video no yom. Mas hais rau nej plaub nej cov nav loob na, peb yeej paub hais tias nej cov nav loob nej yuav pab nej cov nav loob nav laub na yom, nej cov naj xi des na. Hais rau nej na, Dej Nag yog ib tug ntxhais hu nkauj peb yeej nyiam kawg, ces nws zoo li Siv Ntoo Neeb tej nkawd dag rau ub dag rau no xwb yom. Tam sim no nws txoj kev dag yog dab tsi? Tshwm nws cov teeb meem no na. Peb nyob peb vaj peb tsev peb tsis tau yog hais tias rho khoob thaij mus tuav nws thaij nws ua nyuj sib tog kab sib npis na. Mas yog li ntawd, peb tau pom Npawg Tooj thiab Pov Thoj thiab, Pov Thoj mas yog uas Dej Nag tus xib fwb hu nkauj na yom, tus duab tawj na, thiab hais rau uas tus ntsej muag muaj tshooj YouTube lub npe hais tias Nkauj Mos no, koj xav noj nyiaj YouTube twb puas yog yag. Koj hais tias koj txiv tsis pub peb tso, cas peb pom koj ho tso thiab, koj ho muab cov duab coj liab qab coj los tso thiab no na. Tsab xov no xa ncaj qha mus rau nej na. Xws li ntawm Dej Nag ces peb yeej tsis hais txog, peb hais rau tus ntsej muag dov tom xyooj na, peb hu tias ntsej muag ua npau xyooj na, ntsej muag ua npau xyooj. Koj aim Dej Nag tsis tau txaus, koj muab tso tawm rau ntiaj teb saib los yog? Dej Nag, nws saib koj yog nws tus txiv, nws twb tsis khib koj na. Koj muab tso tawm ntiaj teb saib, koj cov lus uas nrog tus poj niam sib cav sib ceg ntawd peb yeej hnov tas lawm na. Koj yuav kom Dej Nag xa koj cov nyiaj rau Dej Nag puas yog? Thaum neb sib cav sib ceg tas koj thiaj li muab Dej Nag cov video share tuaj rau peb saib. Qhia koj paub na, lawv yeej xa tuaj txog kuv thiab, lawv yeej share tuaj txog Messenger rau kuv saib thiab. Pom neb sib cav sib ceg thiab pom neb sib daj sib deev mas ua muaj ceem tiag tiag, tab sis mas xws li koj qhov khoom tsis tshua muaj zog xwb vim koj laus zog lawm. Ua neej nyob, nrog tej laus piv txoj lus hais tias nyob tsis qhia neej, tuag tsis qhia dab. Ub, zaum no ua npau xyoob neb thiab dev dag neb mas qhia neej qhia dab tas li na. Paum los tseem muab chais tsis tau plaub thiab. Nrog neb tu siab kawg no ob yawg na. Neb lub koob lub npe nrov nrov ces nrov hnub no mus na. Thiab hais rau koj ua npau xyooj na, ua npau xyooj, koj yuav cia li yuav Dej Nag na. Yog koj nrauj Dej Nag ces qhia koj paub hais tias coob lwm feem ces xyov puas yuav yuav Dej Nag lawm. Dej Nag yeej yog ib tug nav loob, ib tug nav ej hu nkauj zoo kawg mas. Tab sis na, Dej Nag twb hais tias yog ua npau xyooj tus niam hlob muab tso. Ob, ntxim ntxub dhau lawm kwv tij lauj. Luag muab phoj es, yog hais tias daim duab mas kuv yeej paub tias nej phoj ntau, daim duab na, daim duab ces nej yeej phoj ntau, ua liab qab lossis puas ua li cas yeej phoj ntau mas. Tab sis cov khi video no es cov phoj tau li cas no? Lub suab los yog yus tham, ntsej muag los yog yus, plab plawv los yog yus na. Thaum peb pom Dej Nag tuav teg nyiaj, Dej Nag twb tsis nco qab rub Dej Nag daim tiab los ua Dej Nag lub ncej qab na, twb pom khoom tas. Dej Nag yog ib tug ntxhais hu nkauj tab sis raws li muab xav los nws yog ib tug neeg saib nyiaj hlob, tsis saib txog txoj kev hlub thiab tsis saib txog ntawm txoj kev vam meej. Nws yog ib tug neeg saib nyiaj hlob, nyiaj txiag muag tau txhua yam, muag tau nws tej khoom los tso ntiaj teb saib. Ob, sim neej no cas yuav pom tej cov ntxhais hu nkauj zoo li no tiag. Koj yog ib tug ntxhais hu nkauj, koj nyuam qhuav muaj 20 tawm xyoo 25 60 xyoo xwb na yom. Ntsej muag ua npawg Xyooj ntawd twb muaj 50 tawm xyoo na, plaub tsib tus poj niam ne qau tas rau tsab nta xwb los yog. Hais xa tsab xov ntawm ncaj qha rau nej cov ntsej muag uas tsis txwv tsis pub peb tso koj khi video na. Hais ncaj qha na, Pov Thoj thiab Npawg Tooj thiab Nkauj Mos thiab uas nej coob nej feem na, cov kuv nco tau npe hauv no xwb na. Nej txwv tsis pub peb tso kuj tau, tiam sis los mas peb nyob peb na, nej share ntau rau peb na, thiab nws yog tias nws tsis yog ib tug nav loob ces peb tsis hais thiab los mas. Pom Xeeb yog ib tug ntxhais hu nkauj na nrov tshaj plaws na, nyob rau sab teb chaws Nplog na yog. Tawm hnub no yuav mus ua tej cov xuaj loj li. Dej nag koj lub koob lub npe mas xyov yuav nrov mus txog thaum twg na. Niag tsov tom ua npawg Xyooj ntawd na, tsim nyog koj npaj taws mas koj mus npaj tso niag tsov tom ua npawg Xyooj vaj, koj npaj taws peb koj tab tsi no. Tsam li peb paub cov tib neeg nyob ze ntawm koj na yog luag twb tsis tuaj koj sab na, luag yeej paub tias tsis yog lawv muab phoj los tso na, yeej yog tiag tiag na. Koj tus txiv chim siab koj tus txiv tso xwb na, ces zaum no ces muab liam rau tus niam loj na, ok. 1 percent ces 30 ntseeg koj 30 percent na, 70 percent peb tsis ntseeg koj na Dej Nag thiab ua npawg Xyooj na. Qhia ncaj qha rau nej na, nej yuav sib aim sib daj sib deev sib ua sib yaim sib nkaug pes nkaug ntsa nyuj nkham los peb tsis hais nej, qhov no nej teeb meem na. Tab sis mas peb cov hluas nim no na, tej zaum peb tseem tshaj nej thiab. Peb pom li cas no? Nej puas tau pom peb ib daim duab liab qab? Puas tau pom peb ib qho khoom dab tsi? Nej mas pom tiag tiag. Ua npawg Xyooj, hais ncaj qha rau koj thiab no ua npawg Xyooj na. Koj qhov khoom me zog koj mus noj nkauj mas ab li no mas koj yuav tsum tau kho txua kom koj qhov khoom loj zog txhob ntsws na. Dej Nag, koj lub mis me zog lawm, koj mus txua ob lub mis kom loj zog na. Yog hais tias peb yeej tsis tso koj cov video, tab sis thaum peb hnov kiag koj cia li los foom peb na yom. Koj cia li los foom hais tias leej twg share koj cov video ces tus koj tsis paub ces thov kom share vej sub vij sw, share vej sub vij npog. Peb share cov no ces share neb li vej sub vij npog rau neb xwb los mas, ok. Peb nyob peb, peb tsis tau tuaj tua khoob thaij thaij neb na. Koj hais li ntawd ces npla lawv tas ces lawv thiaj hais phem xwb los mas. Dej Nag, yog koj twb tawm koj ob lub plhu ua nas tshauv ntsia los thov txim na, koj hais tias, tsoom niam txiv sawv daws na, hais tsis hais yeej txhaum lawm ces thov nej txhob share share lawm thiab, thov nej tiag tiag no ces lawv yeej paub lawm los mas. Koj tseem los mus foom lawv. Tseg na, tseg koj lub na. Koj ces pog me cab noj nyiaj xwb na. Tam sim no ces koj cov video ces lawv tsis tso saum YouTube xwb, lawv tso kiag rau hauv nam xeb lawm na, koj mus ntaus hauv nam xeb saib Hmoob Lauj Audio na. Peb twb pom peb mus hauv nam xeb na, hauv qhov chaw uas mus xauj lawv cov nam xeb na, xauj lawv cov chaw uas liab qab na, koj sim mus ntaus hauv saib seb puas pom nws ua npawg Xyooj neb nyob hauv, neb muaj ceem kawg nkaus nyob hauv na. Ua neej nyob, peb tsis tau pom ib tug nav loob uas yuav mus ua xuaj tag npaum no na. Nej cov nkauj Hmoob Nplog ko, kuv pom lawv coob leej feem lawv twb tsis ua li no na. Koj ib tug uas hu nkauj ua nrov nrov koj thiaj zoo li no na. Dev dag na, thiaj koj paub na. Ces fab peb lo lus ua zaum kawg rau ua npawg Xyooj na, tsov tom ua npawg Xyooj. Hais li no rau koj na, tseg koj txoj kev mus deev los tej niam ntxhais mos na. Koj deev los kuj tau, yog koj ua tsis taus koj tuaj hauv xwb. Tab sis na, yog koj nyob sab teb chaws Amelikas na, nyob sab teb chaws Nyab Laj ces lawv pom koj tawm li no ces koj ces mag kaw nyob nkuaj tsis muaj hnub los li na. Thiab hais rau Dej Nag neb na, neb zoo li ib yam xwb nyob sab teb chaws Nyab Laj ces neb ces mag ntes kaw tas tas na, nyob nkuaj hlob kav hlau tsis muaj hnub los na. Nej sab teb chaws thiaj li na, sab nom tswv Nyab Laj ces hlob kav hlau xwb na, liab qab li no tseem yog yus cov Hmoob thiab ces lawv hlob kav hlau xwb xwb na. Lub txim kaw no ces hlob kav hlau no ces 10 mus txog 15 xyoo na. Ces hais li no rau neb xwb na. Yog nej tsis nkag siab ces yeej meem aim ntau tuaj peb thiaj li tau saib thiab na. Ok, yuav li no xwb na.